Oke Bunda, ketemu lagi di video Raja Perabotan. Kali ini kita akan review dan unboxing salah satu produk dari Cosmos, blendernya, yaitu cukup ngehits di kalangan ibu-ibu untuk belakangan ini, yaitu Cosmos Blends. Dan juga sempat masuk TV ya, ada iklannya di TV. Jadi dia salah satu kelebihannya itu adalah nanti bisa berhenti sendiri dengan waktu yang sudah default, yang sudah ditetapkan. Seperti apa bentuknya kita akan lihat di video berikutnya. Oke Bunda, ini dia blendernya Cosmos Blend 802. Ini sudah ngehits ya, ada iklannya di TV. Kemudian fiturnya juga lengkap. Kita lihat di dus luarnya ini ada penyaring, ada penggiling daging, ada penggiling bumbu basah, ada penggiling bumbu kering. Nah, ini salah satu fitur andalannya, dia juga sekali pencet, pik, langsung jalan gitu. Otomatis berhenti sendiri nanti dengan waktu tertentu. Kita bongkar ya. Nah, seperti ini dalam. Nah, ini penyaring jika untuk menjus sesuatu yang kasar dan kita hanya ingin dapat cairannya saja, nah bisa digunakan penyaring ini. Nanti kita akan coba dengan bahan-bahan yang ada. Oke Bunda, sekarang kita praktekkan penggunaan Cosmos Blends ini untuk kacang tanah. Nah, kacang tanah ini kategorinya kering ya, tanpa menggunakan air. Praktekkan seberapa kuat atau seberapa baik. Nah, ini gampang seperti blender pada umumnya, ada penguncinya di sini, ada tandanya. Kita tinggal nyalakan. Misalkan mau yang high atau mau yang low. Kita coba yang high ya. Nah, berhenti sendiri ya. Dia akan jalan lagi ketika sudah cukup waktunya. Nah, hasilnya kita lihat cukup halus. Nah, lihat halus ya Bunda ya. Kita tuang sini ya untuk lebih jelasnya. Seperti itu. Jika kurang halus bisa ditambahkan lagi waktunya. Oke, kita akan coba bahan yang lainnya ya. Oke Bunda, sekarang kita akan coba pakai blender Cosmos Blend ini untuk ngejus wortel. Nah, ini wortelnya sudah kita siapkan, kita potong-potong terlebih dahulu. Kita tinggal tuangkan ke gelas. Seperti ini. Nah, ini ampasnya sudah terpisah ya. Jadi tinggal airnya saja, karena sudah ada saringannya. Nah, seperti itu. Ampasnya akan tertinggal di dalam saringan. Gitu. Oke, sekarang kita akan coba untuk menggiling daging ayam ya. Daging ayamnya menggunakan chopper gilingannya. Taruh, coba dikit aja ya. Ini tutup. Ini udah ada penguncinya ya, harus tepat. Oke, udah yakin rapat, kita bisa mulai di posisi yang high.
seperti ini hasilnya. Ya, halus ya. Jadi Bunda bisa pergunakan untuk bikin nugget atau yang lainnya. Oke Bunda, tadi sudah kita lihat unboxing dan review kita mengenai blender Cosmos Blend tipe CB802. Kesimpulannya multifungsi, kemudian bisa digunakan untuk beberapa fungsi sekaligus, mudah menggunakannya dan mudah dibersihkan juga. Itu aja review dari kita, sampai ketemu di video Raja Perabotan berikutnya.